Ebi bigambirwe Deo hamwe na Sports Officer obu Rubirizi District Community Learning Centres zibaire zirikuhendera empaka zaabo ez'eby'emizaano ezibeetsire Primary Schools National Kids Athletics and Special Needs Championship ahu batoorainemu tiimu eraije kuba neebajwekyera aha national level omu disiturikiti eya Tororo. We have some schools that have adamantly failed to bring these runners to participate at the at the low level. You must be seen to be implementing the curricula and the co and extra curricula. Aba nibagira ngu baashoborora abeegi oku abeegi baingi baganyiirwe omu by'emizaano kurabira omu kutunga za bursaries ezibahairwe omu kweyongyerayo emishomo yaabo. So there are a lot of them. There are some students who are studying throughout their life because of either running or playing football. Ahari Community Learning Centres mushanju ezibaire zejumbiire omu by'emizaano ebi, eizooba rya nyimwebazyo, Rutoto Community Learning Centre niyo ekwatsire omwanya gw'okubanza na n'obubonero bina 79 ekuratiirwe Katanda Community Learning Centre n'obubonero bina 52. Orikukora eby'emizaano ayorekire obutashemererwa ngu n'obu baraabe nibejumbira omu by'emizaano ngu bakiine ekizibu ky'eby'entambura n'ebishaayi. Omu gandi makuru, empaka z'amashomero ga Ankole Zone ahabw'emipiira y'ebigyere omu baishiki zihendeire omu buteeka eizooba erya nyimwebazyo aha kishaayi kya St George PTC omuri disiturikiti eya Ibanda. Obu eishomero rya Bon Consil Girls ririkuhangura ekikopo eki, eizooba rya nyimwebazyo bwanyima ya Bon Consil kushekura Sheema Girls Secondary School na goolo emwe ahari busha kurabira omuri penati eteebirwe omu dakiika ya 58 eteebirwe ariho Rina. Rina naagamba nti emu, biri, satu, ina. Omu mizaano egi ekatandika ebiro munaana okwezi oku ehendeire eizooba erya nyimwebazo ebiro by'okwezi 12 ahabw'abaishiki ebaire neegyenda omu maisho ahari St George's PTC omu disiturikiti eya Ibanda. Eishomero rya Bon Consil na n'omutendeki waabo bashoboreire ku babaire betebeekaniise kurungi kubaasa kuba nibasingura. Nitusiima abahagizi baitu, nitusiima basapotazi baitu ahabw'obuhagizi kuba nabo baatuyamba kihango. Nitusiima abazaani bagyenzi bangye ahabw'okuteekamu amaani. Nk'abahanguzi b'okufa kya USSR Ankole Zone ahabw'okugira tukurataine kandi tihaine okuhanguza ekitebe eki kugira ngu naatuhwera kuhika tutebeekanisiibwe munonga. Musinguzi Alex obaire ari omugyenyi mukuru ashabire abakuru b'amashomero okukuza entaranta z'abaana omu kuzaana omupiira. Itwe nka ba Headteachers tushemereirwe munonga ahabwa tiimu yaawe Omwami Egidiyo ahabw'ebi orikutukorera nka Headteachers ba Ankole. Kandi ngaruke nsiime aba SSA abaruga aha centre. Amakuru aga gashaka Olivia Nasasira na Ruth Ninsiima omuri Ibanda.